Assalamu alaikum, camarada. Beni de şaşırttı. Maşallah, edeyim bu adamı. Tabiatın ayasında. Ay abi, böyle geldi. Zakaz aşağım, zakazga. Koy koyga bosa, kabarlasaslar o. Жақсы жана, а? Иә. Айдың мына, не сұр қалып тұр. Сый, не көп не? Сұғын. Топтың кәс. Жалғышны. Бол бол бол. Заказ болса айта бересіздер. Мына жерге несін нөмірін жазбаймыз. What? Нәсеге заказыңыз көбейіп кетіп, базарға шыға алмай қалмайсыз. Асала дейін болып отырсыз. Қалпы да әдемі екен де өзі. Осылай, короче. Бүгін жақсылап демалып қайту уақытымыз уже соңғысы. Мына мен артымдағы тауға барып қайттым. Әдемі бір қараңыз, күн шыққаныз, күн шықтырған. Мына біздің шейхтар. Семей үйге сесе болады екен мындай ғой. Иә, конечно болады. Әдемі болады екен. Қатты жел болып қамып қалған кезде онда топ қалар деп кеткен ғой. Ассалаумағалейкум. Қалға барамын ба? Мен жаққа біреу шығып шығарсай. Құрылады ғой. Күте. Сақтан жоқ. Я кутек тут, кутек. Пол, поинс. Сағат. Сегізге 10 минут қалды. Шамды оқып шығатын сияқтымыз ба? Тіп, тыныш отырған олар. Бір кило. Екеуі бір кило шығады ма, шықпай ма? Бір килодан көп шығады ау. Екеуі ма. Бір жарым кило шығады, бір семейіне, бір семейіне болады екен ма? Бір жарым кило. Азептар ауыр сияқты ма? Ауырлар. Ну, күйіп тұғы, жанып кетті ба ғана? Қызаттың ма? Ол осы тұрсыңыз болды енді. Начал пробовать.